Naman baro nga taraking ko na eh. Katoy, tan. Chocolate na ka na yung may sa ato kay Milo. Okay, Milo, duwa kulay na. Tan. Tan. What ato? Pumuskol te aso dito. Tan. Milo. Ha? Tagamo na eh. Tagamo. Tawali man na din. Milo na agad na tatala ito. Chocolate din yung may isa. Matado asot na yun. Patay! Tan! Gawin din! Sumurot mo eh. Tay! Milo!